Jotono nukhulum kani channel o hingkai tomung norok kani channel no takpan subscribe khlai ko hingkai subscribe khlai ready ang ketar job advertisement te online information related video sanam hingga phaidi tini kaisa ketal notification alainai omo rijak broadcast engineering consultant Indian Limited ni bwkhak tei hingga phaidi official notification alaina o official notification o tam rijak omo khai official notification obo rijak 24 tariko rijak obo omo broadcast engineering consultant Indian Limited ni bwkhak tei rijak obo kaisa mini ratna company se hingka o jaga o vacancy notice tongo boni 198 vacancy notice hingka o jaga o broadcast engineering consultant Indian Limited ni bwkhak tei je candidate interested tongnai borok interaction video conference khlaiui kaini post tongo jaga o obo Delhi State Civil Supply Corporation Limited Government of NCT hingkai kaini post tongo hingkai obo norok apply khlaina hingkai video no paithak jora tinai tongdi o jaga o tongo serial number tei post ni bumung tongo hingkai number of post tongo tei education qualification by age limit rijak o jaga o hingkai kaisa tongo assistant grade 1 o jaga o post tongo 16 ta post tongo hingkai qualification ai naidi o jaga o intermediate sanjaka tei typing speed rok tongna nangnai minimum age hingkai 18 years tei maximum kai tomo 27 years rijaka tei kaisa tongo MTS oro 54 ta post tongo obo class 10 pass hingkai norok apply khlai manai o jaga o minimum kai to 18 years rijaka maximum age rijak kwrwi o jaga o hingkai MTS ni bagui 54 ta post tongo class 10 pass norok apply khlaina musungkhai apply khlaina di tei o jaga o selection wngnai omo video conference khlaiui norok bai obo selection wngnai hingkai je norok candidate interested tongkhai apply khlainani norok ni email kaham kai ready hini sajaka o jaga o email bai si norok bai video conference ngai hini saka tei mode of application kai to online gai candidate rok no sajaka registration form norok borok ni mail o send ma khlainai obo 28 tarik ni 12 ta PM ni bisingo norok hingkai o jaga o documents tamtamo nang hingkai class 10 12 tei graduation jebo kaisa tongkhai norok oro rimanai tei work experience tongkha hingkai work experience ni certificate pan card aadhaar card tei copy of EPF obo tongkhai to ready tei police verification hingkai ulo joining foro nangnai hini saka hingkai noni doubt rok tongkha hingkai to borok ni number rijak tongo norok aro no call khai borok bai kok sai mano sengui mano borok no kaham kai hingkai candidate rok no sajaka norok ni phone number bai norok ni email no kaham ka nai ready norok ni mail tei phone number o se message thangai norok ni video conference wngnai rok hingkai wngna rok hingkai hingke norok ni email no nai ready o jaga o registration form tongo omo to registration form ang rirua nani description o registration form hingkai oro norok photo rok rwbaiui oro rijak application for the post of norok tomung no MTS o apply khlaina oro MTS marinai oro je nangkukmani norok ni bumung rok tei father's name rok date of birth rok tamtamo nang oro naidi hingkai oro je rwbaimani norok o application form no norok fill up khlai di oro pan card number aadhaar number rok tongo obo compulsory tei category rijak tongo marital status tongo nationality tei address rok tongo o jaga o tei education professional qualification norok ni qualification rok ready o jaga o class 10 class 12 graduation je norok ni qualification tongbai mani ke work experience tongkha hingkai to work experience ready norok o jaga o hingkai o jaga o sanjaka total number of experience norok bwsuk year experience tong hingkai o jaga o language non tongo o jaga o hingkai norok bobo language read khlaiman tei speak tei write o jaga o norok bobo language man obo ready tei o jaga o documents tamtam tongkhai education
educational professional tongo, birth certificate, caste certificate tongo, work experience, PAN card rok norok nainai di documents rok aro tam nang. Angka norok tomong na apply khlaina angka form no fill up khlaiयै oro mail rujak tongo borok ni mail o norok 28 tarik ni 12 PM ni sikang norok mail o send ma khlainai angka norok send khlai di tomong norok interested tongkha angka borok ni mail o norok ni documents bai baksa angka norok ani channel no tabuk fan subscribe khlaiya ko angka subscribe khlai ready ango mahai no ketal job advertisement te online information related videos sanamo angka tinin bagai am sunung situng jotono no hambai.